Shalom, horasma dihita saluhut na. Hata ni debata di bagasan sadarion, imana tersurat di 5 Musa bidualu ayat dulu. Jala songonom ma didok bisi. Ibana tutu paserip roham. Ibana huhut mangaranapiho. Ibana muse mangalihok komangan manna na so tinadapian. Manang tinadda ni akka opum. Asa ibana pabotoho tuho. Dadaholan sagu-sagu hanguluan ni jolma. Mangulu dotahe jolmai. Sian ganup hata naruar sian pamangan ni Jahoba. Ido sahatna. Hurian itu hatta pardalanan di padang gurun na marpidda-pidda. Mangulu holan mangasahon asin ni rohani debata. Tano na marbatu-batu, jaladang adong aek na mamulus. Jaladang adong nasida manggali sumur. Alay boy nasida mangulu mamulus pardalan na macemaol jalagajang. Boy masa songoni alahuaso ni debata. Ditopa sada bangso asa mangulu di bagasan haserepon ni roha. Holan mangasahon hata ni debata. Molo male nasida dohot mauas, debata sadiri na parade na rikot di nasida. Ibana tutu pasere proham. Ibana huhut mangaranapiho. Ibana muse mangalehon homangan manna naso tinadapian. Sikop di parade di nasida. Dakolan si panganon na mabahen mangulu jolmai. Alay marhite sian hata ni debatado. Sude pardalanan ni ngoluta, paingotok kita molo mangulu hita penuaeng, dang alani si panganon na tapangan. Alay alani hata ni debatado na manugu-nugu hita. Unang laho pikirata madok, molonung nga boy hita mga doho minum, marpahean na uli dohot laho tu nasinita ni rohata, boy mabahe kita mangulu hobar tulomo ni rohani Tuhani. Di parsatokinad doy, nalaho salpu, alay na mabahen sonang rohata, jaladapotak kita di hinauli di hanguluan di portibion, dohot di hanguluan sugot, ima marhite hatani debata. Songod dia mahita mangulu marhite hatana, na parjolo ikon taharikot do hatani debata, ganup ari dohot ganup tiki. Napaduahon, taboto pabuah holad debatado na bolas mangalehon dihita. Napatuluhon, tapangido huaso dohot pangurupion ni debata, dinalaho majaha hatana. Paupaton, tabahem ma parsaurat ta dohot debata marhite Jesus Kristus. Parsauran na macay jonok situtu. Jalan palimahon, taulahom ma hobar tu hatani debata. Amen.
Ale amang, nunga dilehon ho pangurupion mutuahu di bagasan nasa mingguon. Nuaing pe di ari pangujung ni mingguon. Namangido maahu nuaing, parrohay masaluhut hata dohot pabahenakku. Asa habadiaw muma na mangulo si todikku, di bagasan asidohot holong ni roham. Molo tarpatupa ahu mangula ulaon. Jari-jari ma na mangajari tangakku. Toktong matodim majagay roha dohot pikiraku, di na mangalap ho sa ahu. Asa tarpapungo ahu parbuwe naung huula, bahen pilih aku tuadopanmu. Sayang giat maboy husal puhon ari-arion, di bagasan ulaon na dinggan. Ay toktong hupay may maparsauran rap dohot ho, ay holan ho sa diri na hupuji. Ay nunga hilala asin ni roham, naong pinasahat mo di bagasan anakmu, ima Kristus Jesus Rajaku. Amen.